E viaje ko nos si tataong viaje di un simang pa ku Hollanda. Nos abay pa jubileum di reclassering unit buitenland. Is het departamento ko ta inkarka ku intercambio ng di cliënten ng ambulante ko ta baugia di reclassering na differente país ng binnen de Koninkrijk. E viaje abay super bom met visa. Nos a dona presentatie na Aruba huis pa pros hininang ko tatraha pero tami na estudyante ng panang konosi itrabaho di reclassering. So hopi biyaha estudyante ng nota geneigd pa bij de rumbo di jeugdreclassering of die reclassering. Dus nos dona information in nos hayang basta interesado ng loker bimbek Aruba patraha di ramo tami nos dating differente conversation ng ku differente organisationen pa ku elektronisch toezicht. So nos interesa pa trese na Aruba e nos haya basta information nos haya materiaal tami pa nos prowak. Paso onde project ng ku reclassering ker focus riba je ayaki tapa trese banjina. Nos ker kumisa ku pilot pa ku nos hobby nang pa asina bo monitoria ng movisyon ng mas miho. Dus is eta project ku echt nos pushando ayaki. E banchi ta eigenlijk bota queda liever, pero bonota liever dingbo movisionan. Dus eta binko programa, no unicamente din kas, e hoping por seguir pa school, e por seguir su actividades na, pero e banchi ta nos por controlar onda eta bayno. Si eta bay na camina ko in no magti bay, ta bay ta haya señal, pa asina nos por yame i grijp in die biaha. Dus e banchi eigenlijk nota straf, pero forma positivo di guia e joven, pa asina e por uno bota baja daño ku detención ta hasina nos joven, pero di otro banda bota sinha e joven structura pa e por sa, onda e magti bay, onda e no magti bay, quantor e meseta na cas, dus ita guia positivo ko bota dona e joven. Na momento ko e joven haya banchi, eti programa ko eti volg, dus eta bij structura su dia nang onda e magti bay school, di school pa kas, dus full guia eta bij haya programa kong eti ko complicune. E banchi eigenlijk eta alternativa di prison, eta waro usa no unicamente na Hollanda, pero nos tiene na Corsao, na Bonaire, na Sint Maarten, eta algo alternativa mundialmente usa. Dus PC nos quer maken e possibilidade para tresele na Aruba também.